Ikan hiu makan ketang. Ikan hiu makan ketang. Pakai celana sambil berlari. Pesek. Surah naon eta? Ar-Rahman. Kata Allah Subhanahu wa taala sampai 31 kali. Nikmat manakah yang kalian dustakan? Makana sok para hadirin wal hadirat anu bade kagarok sok pilih alat gratis. Anu bade hai sok gratis. Anu bade napas napas mah. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, wa qalilun min ibadiyasy syakur. Kata Allah Subhanahu wa taala, sedikit dari hambaku yang bersyukur. Kata siapa itu? Firman Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita yang hadir di majelis ilmu ini dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi hamba-hambanya yang bersyukur. Amin. Salawat beriringkan salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada manusia yang luar biasa, kepada manusia yang paling berjasa, kepada manusia yang cinta kepada umatnya tanpa terpaksa, sanajan umatnya resepnya dosa leres. Betul. Akan tetapi dengan syafaatnya insyaallah orang diraksa ku Allah Subhanahu wa taala anu maha kawasa. Beliau adalah habibana wa nabiyana wa syafi'ana wa karimina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Tak lupa kepada keluarganya, kepada sahabatnya, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in. Dan insyaallah kita termasuk di dalamnya. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, ibu bapak CSJS yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tadi kalau membicarakan masalah ilmu tentang Isra Mi'raj itu udah semuanya lengkap dari guru kita. Tujuan Ilyas mah kesini mah cuma 3. Yang pertama, nini bogohan kamang ohim. Nini bogohan kamang ohim. Ilyas datang ke sini ingin silaturahim. Yang kedua, nini bewokan. Ah benar, oh di itu nah. Nini bewokan. Ilyas datang ke sini ingin tabarrukan. Anu katilukna beli kentang ke Padang. Jauh bener. Beli kentang ke Padang jauh. Ilyas datang gara-gara di-on. Gara-gara di-on. Gara-gara diondang, lamun Ilyas datang ka dieu tanpa diondang, pulang tanpa diantar, lamun cek budak zaman sekarang mak sarua jeung jalang. Kira-kira ieu teteh-teteh, aa, bapak-bapak kabumina aya undangan teu? Atuh ieu ngaji teh lain jeung jelema. Sungguh luar biasa. Saya kesini diundang, akan tetapi ibu-ibu, bapak-bapak, teteh-teteh, datang ke sini dari rumahnya masing-masing dengan niat thalabul ilmi. Cuma mendengar di sini ada pengajian, niat dari rumahnya thalabul ilmi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu bi ilman, sahalallahu lahu tariqan ila al-jannah." Barang siapa dia yang ingin berjalan, barang siapa dia yang berjalan menuntut ilmu, maka Allah Subhanahu wa taala akan memudahkannya masuk surga. Kira-kira ieu di dieu haroyong masuk surga alin? Hoyong. Syarat masuk surga
Kira-kira siap ente? Oh sadera. Siap mati ente? Siap, tapi siap ente? Tos dia giliran. Wallahu a'lam. Nah, kita harus siap menghadapi mati. Kalau kita nggak siap menghadapi mati, kita tidak akan ada persiapan. Persib edek main ejeng Persija osok nonton tara. Woi bobotoh bro. Saya jadi kena Persib ya. Persib edek main jeung Persija. Kira-kira Persib ejeng Persija kudu siap ente. Nah Persib siap ngelawan Persija, otomatis Persib aya persiapan atau henteu? Aya. Ayeuna Indonesia siap henteu ngelawan Argentina? Henteu, makanya itu persiapan. Nah, maka daripada itu kita ajal itu akan datang. Ajal itu tidak tahu datangnya kapan. Jadi jamaah, boleh jadi ibu-ibu, bapak-bapak, teteh-teteh yang duluan saya terakhiran, atau enggak dibalik, saya terakhiran, ibu-ibu, teteh-teteh awalan. Ikan hiu makan ketang, ikan hiu makan ketan. Ikan hiu makan ketan, hayu orang sholawatan. Siap? Gue paruh aja udah. Tos aya. Siap. Kita sholawatan, walaupun kita nggak ada hadroh, kita siap sholawatan. Siap? Harus siap. Sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sadayana salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wahai ibu bapak-bapak, anaknya dijaga, perhatikan agamanya, jangan hanya kuatannya. Salatullah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Hayu teteh gaulnya dijaga, jangan pernah duduk berdua, apalagi bukan mahramnya. Salatullah sudah banyak kisah nyata, bayi lahir gak ada bapak, gara-gara buka celah, akhirnya coba-coba. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat walafiat. Tidak lain dan tidak bukan, pada malam hari ini kita sama-sama thalabul ilmi dan sama-sama kita mengingat fenomena atau momen yang diabadikan oleh Al-Quran yang luar biasa, yaitu Isra Mi'raj. Kita di sini pada malam hari ini di sini
sama-sama memperingati Isra Mi'raj ini, niatnya tidak lain dan tidak bukan yaitu meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Karena Isra wal Mi'raj ini diterima, bisa kita pahami, bisa kita percaya gara-gara keimanan. Tingali si Abu Jahal terpercayaan. Maka ini dengan keimanan. Jadi ada ayat Al-Quran itu bisa difahami oleh akal, ada bisa juga yang tidak bisa dipahami. Maka kalau tidak bisa difahami oleh akal berarti iman yang maju, iman yang main. Maka umat Islam ini mempunyai dua daya, yaitu daya fikir dan daya zikir. Ini sungguh luar biasa. Isra ini menurut bahasa adalah perjalanan malam. Apa perjalanan? Perjalanan malam. Ayeuna aya ibu-ibu bade berangkat ka pangaosan, eta teh uni-wengi jam sakieu eta teh nuju Isra. Ayeuna aya bapak-bapak ti imahna kabur gara-gara amal ka awewena, eta teh nuju ditanya teh ka mana Pak? Ieu geus penting-penting bade Isra. Aya deui sampe ditamahan ku gula nu kitu ngaranna Isra. Si fokus. Aya deui anu ku bapak sok diisep rokok. Iya sok iya, nah itu jadi rokok, jadi karena rokok. Iya, ngomong-ngomong tentang perkara rokok, ibu-ibu suamina resep ngarokok. Nah, kudu bangga eta teh. Suamina beuki ngarokok berarti ingat kana alam bako. Anu suamina tara ngarokok, wios oke, kudu bangga. Tapi ngomong-ngomong lamun suamina ngarokok kedah ditinggal merek rokokna. Hade kedah hati-hati ieu mah. Ayeuna suami ibu resep jarum super eta teh aya maknana, jarang di rumah suka perawan. Ada lagi jarum coklat. Jarum coklat jarang di rumah, suka colek yang lebih mengkilat. Makana ibu-ibu kudu resep dandan. Ayo nama awewe teh ya Allah bade ka pangaosan, bade angkat ka ondangan di imah teh ngahaja. Alis dilempeng-lempeng ku sepidol. Senoman. Hah? Bener sepidol? Ku sepidol ku pulpen. Nah, ieu teh halis anu kenca jeung halis anu katu disambungkeun. Ejang deui mukana baya katingali bodas di tariguan. Di ajian. Baya hayang katingali lecir di minyak jalan teraan. Ari teh si horeng teh eger banget hungkul di gituan teh. Ari panangan mah hilap. Ari banget nama bodas mencang glowing. Ari panangan mah warnana saha eta teh? Ojo. Tah makana jarum coklat jarang di rumah, suka colek yang lebih mengkilat. Makana ibu-ibu kudu resep dandan hareupeun salaki. Iya, hayang narosna ka bapak-bapak. Resep henteu lamun carok lamun bojona dandan resep henteu? Idaman. Osok tara ibu dandan osok tara. Nah kita dandan. Iya rambut dirapi-rapi hareupeun bapak teh. Ieu mah teu jauh beda jeung kuntilanak bapak tuh sieun ngedeketan ibu teh.
Nah, mata kayak kedah sedang senantiasa memperhias diri di depan suami, baya suami nanti colek yang mengkilat. Tadi berikan jarum coklat. Terus rokok nanti garpit teh ganteng rapi tapi rada pelit. Allah, nah ini karena rokok. Isra ini adalah perjalanan malam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tadi telah kita dengar semuanya telah memperjalankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Allah Subhanahu Wa Taala di awal ayat subhana ini diawali oleh tasbih. Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai sifat keinginan dan Isra wal Mi'raj ini adalah keinginannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. CS hadirin wal hadirat rahimakumullah. Selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat diskusi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang sholat, tapi Rasulullah juga ada momen-momen yang luar biasa. Di dalam kitab Ad-Dardir, lain ngadahdir tapi Ad-Dardir. Ari ngadahdir mah lamun ngaji malaweng nundutan nu kitu ngaranna sare. Di dalam kitab Ad-Dardir fi Qissatil Mi'raj yang dikarang oleh Al-Imam Ahmad Ad-Dardiri, bahwasannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika Isra wal Mi'raj di perjalanan Rasulullah menemukan momen Rasulullah mengalami momen yang luar biasa, yaitu Rasulullah melihat suatu kaum yang dimana kaum itu mohon maaf di kemaluan depannya sama di bujurnya alias di duburnya itu ada penghalang yang disebut dengan riko. Naon? Riko. Ari tadi di dia aya nu maca Quran disebut naon? Qori. Lamun awewe disebut qori. Lamun anu dina jero pangamung nu kitu ngaranna korong. Rasulullah bertemu dengan suatu kaum yang dimana kaum itu di kemaluannya ada penghalang. Kemudian kaum itu juga memakan rumput-rumputan. Kaum itu juga memakan pohon dori. Kaum itu juga memakan buah dari pohon zakum. Yang mana pohon zakum dan pohon dori ini buahnya rasanya pahit. Saking pahitna ajang deui buahna biru. Saking buruknya, saking pahit. Nah, akan tetapi kaum itu memakannya. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada malaikat Jibril, ya Jibril, siapakah kaum itu? Kemudian malaikat Jibril berkata, ya Rasulullah, itu adalah kaummu yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi tidak mau zakat, tidak mau zakat, tidak mau sedekah, tidak mau infak. Ini kaum gambaran sebagian kaum Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang dititipi oleh Allah Subhanahu Wa Taala harta, akan tetapi dia tidak mau berzakat, dia tidak mau infak, dia tidak mau sedekah. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min. Maka daripada itu CS bapak-bapak, ibu-ibu, al-hadirin al-hadirat rahimakumullah, harta sejatinya ini adalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada kita
yang namanya titipan ini akan diambil lagi. Yang namanya titipan ini akan kembali kepada pemiliknya. Sebagaimana tukang parkir di Alfamart. Tukang parkir di Alfamart, aya mobil Avanza, aya mobil Fortuner, aya mobil Kolbak, aya motor Vario, aya motor Mio. Entah sombong, entah lege dan ubat. Nah, maka daripada itu, harta ini adalah titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana harta ini akan diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Taubah ayat 18. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Bahwasannya yang memakmurkan masjid Allah Subhanahu wa ta'ala, dia orang man amana billah, yaitu siapa dia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang beriman kepada hari akhir, yaitu hari, kemudian yang memakmurkan masjid Allah ini, wa aqamas shalah, dia orang yang senang mendirikan sholat. Makana tadi tos tigur orang, makana ieu urang teh nuju dicas ieu bapak-bapak terutama di masjid. Nah, ieu makana uih di dieu tos dicas ieu imana ayeuna subuh budak minta jajan wae, loba pikiran budak minta jajan wae, awewe ngamek wae da eueuh duit, hudang obo ningali ka gigir kutang awewe nyengsol. Rada tiis atuh subuh teh. Sok datang azan di masjid. Allahu akbar. Allahu akbar. Azan naon eta? Ilyas, bener. Di eta nguping ti masjid azan, aduh ningali ka gigir nyengsol, awak tiis tariris, akan tetapi gara-gara ikut majelis taklim Isra Mi'raj, mendengarkan ceramah dari guru kita tadi, akhirnya simut lemparkan istri, akhirnya langsung berangkat ke masjid. Subhanallah. Tapi kadang-kadang di Arab, ya di Mekah, di Madinah, kita tahu kalau ada azan Allahu Akbar, itu semuanya pada ke masjid. Tapi ada ternyata yang gak ke masjid, ada banyak. Ketika azan Allahu Akbar, aya nu teu ka masjid, saha onta teka masjid eta onta geus bere azan. Makana ieu anak muda ieu mah hapunten sanes ka sepuh teh sanes henteu ngahormat, sanes henteu naon ka kolot teh henteu
sopan, ampun paralon, paralun. Makanya anak muda kadang-kadang azan yang kenceng, azan udah kenceng, tapi hati para pendengarnya ini kadang-kadang enggak terenyuh, hatinya ini henteu kasetrum. Makanya ia anak muda kudu belajar azan, karena kata Yusuf Al-Qaradawi, hidayah ini bisa datang dari mata, bisa datang dari telinga, salah satunya dengan azan. Ayeuna anak muda kudu belajar azan. Ayeuna aya azan anu viral naon ini teu hartieun naon viral ukur rame di mana-mana. Urang nu kumaha ya? Wakilan cek hayya 'alas shalah. Eta nuju viral. Aya deui nu paling viral di Bandung, aya di Karawang, aya di Garut, aya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paling viral eta. Di Cisurupana teu ayanya. Mal aya Cisurupana. Pemuda hungkul di dia manu azan. Nah, makana azan kaki. Allah. Nah, makanya daripada itu para pemuda belajar azan. Nah, insya Allah lamun nu azana anak muda, karena kenapa? Hapunten ini mah hapunten ka sepuh-sepuh sanes alim ngapayunkeun sepuh, akan tetapi masalah azan ayeuna anak muda teh sok kieu. Aki-aki nu azan anak muda ada yang berkata, wajar subuh ku aki-aki dipinuhanana da tereh kana paeh. Nah, eta anak muda sok aya ngomong kitu, akan tetapi anak muda yang azan di masjid, lihat para orang tua, wah ieu budak ieu ngelehkeun urang umurna masih ngora. Urangku langsung ke masjid, alungkeun simut, alungkeun istri. Nah, langsung ke masjid. Anak kecil juga termotivasi. Si AA eta tos ka masjid abi, tos kaset, tos ganteng motorna sae. Abi bade ka masjid bade belajar azan. Tuh, jadi orang terenyuh ke masjid. Iklan dulu. Kemudian siapa lagi yang memakmurkan masjid Allah Subhanahu wa taala? Wa qamas shalah wa ataz zakah. Dia yang senang berzakat jikalau telah sampai pada nisabnya. Dia yang senang juga berinfak nih. Makanya di masjid ayeuna lamun aya listrikna rada burem-burem. Nah, iya kadang-kadang sok aya budak leutik subuh deka masjid, tapi di masjid lampuna kurang terang. Aya nu bodas-bodas di juru. Balik deui mampret ka imahna. Mama, di masjid aya jurig, mama. Ari PT pas ka masjid ditingali akina eta dibilang jurig. Nah, makanya orang-orang yang Allah mampukan masjid kurang terang-terangi. Jangan cuma tempat-tempat maksiat yang terang, jangan cuma tempat-tempat yang menjadi tempat kemaksiatan, keburukan, kemotorotan yang dihias. Akan tetapi masjid-masjid ini tidak terang, masjid-masjid masih gelap. Kita harus terenyuh, kita harus ibadah. Kita orang-orang kaya, orang-orang yang Allah mampukan, insya Allah pulang di dia masjid di dia isukan, isuk-isuk jam 8 bakal caang insya Allah.
Ayeuna ayat toa anu masih gopet sok bener ke ayat toa. Ayeuna kan aya opat arah, kawetan, kakulon, kebaliknya kakulon, kawetan, kaditu, kadieu. Nah, itu kan baik ka kuping ka mana-mana. Lamun ieu mah baik ka luhur. Ka handap. Nah, sok aya azan la ilaha illallah. Allahumma rabb hadidati tammah wa salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadin sallallahu fadilah wa syarafa wa darajatal arafiyah rafi'ah wa ba'athal maqam mahmudan alladhi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aduh yang pipis. Sekete sok keur azan hungkul. Di salat nah henteu. Tapi geus alhamdulillah sok bae ayeuna budak alalit, ayeuna makmurkeun masjid bade ngacas di masjid sok wios, tapi entong ngecas sungkul di masjid teh. Mentang-mentang di imahna dicarekan ku inungna, akhirna pindah mainna ka masjid ngecasna HP-na di masjid. Ari pas azan ka imah deui, da HP-na geus baterena geus full. Aya di dia ya. Dati dia mimitina. Kemudian karpetnya juga nih, karpetnya. Nah, ini karpet masjid nah jadi ka dia. Nah, jadi karpet kirim mau iklan. Nah, ya kita di sini kan kalau kemarin Kid Ilyas ini masuk Indosiar, kalau sekarang Indomaret. Oh, iklan. Nah, karpetnya juga orang-orang yang Allah lebihkan hartanya maupun orang-orang yang punya harta walaupun sedikit 1.000 2.000 ngasupat karena koropak baik eta bermanfaat insyaallah di masjid mah sedekah ka masjid mah insyaallah menjadi amal jariah. Karpetna di masjid kadang-kadang lamun keur sujud sok bau-bau sedap. Iya bau-bau sedap. Bau adai, bau adi, dahdir. Nah, maka itu bukan gara-gara bau dahdir, bau jigong, bukan. Mungkin itu karpetnya udah 3 bulan, 4 tahun malah belum dicuci. Nah, ini harus makmurkan masjid dengan infak, sedekah, dengan harta, dengan tenaga juga. Nah, tadi dengan azan, dengan muadzin, dengan imam. Nah, ini bisa juga memakmurkan masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Wa qama as-shalah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illallah. Tuh, kata Allah Subhanahu wa taala yang meninfakkan hartanya tanpa takut hartanya habis, yang mensedekahkan hartanya tanpa takut hartanya berkurang. Bahkan kita kalau sedekah, kita kalau infak, maka harta kita akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walam yakhsha illallah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Dan insyaallah itu dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala golongan hamba-hambanya yang diberi petunjuk. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Semoga kita yang hadir di sini semua mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, taufik dan inayahnya senantiasa bersama kita dan hati kita senantiasa diisi dengan keimanan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma salli wa sallim ala
Sayyidina wa maulana adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Syair yang pertama ini buat kita semua, Nabiuna Muhammad Al-Mustafa. Kita berharap kelak syafaatnya, kita berharap kelak syafaatnya. Allahumma Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Syair yang kedua ini buat bapak-bapak punya istri jangan sok lupa, lihat yang muda suka lama-lama, lihat yang muda suka lama-lama. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil billahi salatan dailmatan fidawakil mulkillahi salatan bidawami mulkillahi. Syair yang ketiga ini buat mudi muda, ingat umur bakal tua, waktu luang jangan sia-sia, waktu luang jangan sia-sia. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin anta daman fil billahi salatan dailmatan fidawakil mulkillahi salatan bidawami mulkillahi. Syair yang ke ini buat para akhwat, jangan lupa tutup aurat, kalau pakai baju ketat cowok-cowok pengen loncat, kalau pakai baju ketat cowok-cowok pengen loncat. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu alaihi, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Takbir, Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ya, tadi oleh guru kita harus banyak sholawatan, Bu. Tadi berapa kali cenah sehari? 2
2000. Ibu kira-kira sholawatna ibu kira-kira resep nu panjang-panjang resep nu pendek-pendek? Nu panjang-panjang nu pendek-pendek. Ari pamaga resep nu panjang-panjang resep nu pendek-pendek. Sholawatna nya. Nah, lamun nu panjang-panjang seueur nu Fatih, nu Riyatib seueur. Hoyong anu rada tengah-tengah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Eta mah rada rada panjang. Hayang nu ponok, ibu resep ponok resep nu panjang ieu teh. Lamun nu ponok sallallahu ala Muhammad. Wios gitu ge. Insyaallah tadi ti guru urang sararia cenah dawangkeun. Sanes cenah lamun ti guru mah nya insyaallah pasti ilmuna insyaallah tiasa ti dieu insyaallah sholawat sapoe 2000 insyaallah. Bismillah bisa insyaallah. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Para hadirin wal hadirat, alhamdulillah pada malam hari ini mungkin ada nini makan buaya sakti eta mah nini ngahakan buaya sakti aya nini ngadahar buaya. Mungkin hanya ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga bermanfaat. Apabila ada jarum patah jangan dimasukkan ke dalam peti. Apabila ada kata-kata saya yang salah jangan dimasukkan ke dalam hati. Apalagi dilaporkan ke Pak Polisi karena saya baru beristri. Nu jomblo ieu tong iri. Semoga kita doakan semoga yang jomblo yang pengen nikah oleh Allah Subhanahu wa taala dimudahkan dalam mendapatkan jodohnya, dipertemukan segera. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan kita yang berkumpul di sini semua hadirin wal hadirat, kita senantiasa dalam inayah, hidayah, taufik dan ridha ilahi. Amin amin ya Allah ya rabbal. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.